Anyday Igbos break out of dis country I tell you nobody with his right senses can stay with Hausafula nicka lifit. Forget about the conspiracy theory launched against ipo by all tribes mostly some Igbo politicians because of their self interest – they all know the truth in this issue. Let the Igbos go and watch the remaining parts of Nigeria desintigrate. We would like to be with a tribe that shares human blood at will and nobody will do or say anything. We the Yorobas may be the remaining descendants of the pharaoh of Egypt. We are currently slavers of the Fulani Hausa-Fulani caliphate people who are intellectual beneath us but control us with violence. We need to be free to realise our potentials if igbos go nobody with his right senses can stay with hausa fulani break dis kontri now says adewuye david. well theres nothing new that dis uh, guy has said he's just trying to portrait uh, di reality on ground some people just believe that because they are loyal to some people or they just have to be respectin oh this is our elders this is our leaders but dem don even think about demselves. Your leaders do not think about you. Those who you respect, those who you you bow to, those who you cannot criticize, those who you cannot criticize respectfully. We are not even talking of, they can't even criticize, not to talk of respectfully because whether you criticize them respectfully, they don't even want it. Those are the people they they hold in high esteem. They hold them in high esteem. They don't want to say it At the detriment of their own life. How many lives do you have? that you are going to be living another persons life you are respecting this person and this person is not saying the truth you guys are just rigmaroleing rigmaroleing coming back to the south uh, southeast we know that uh, the majority of them are just doing they don't want to support uh, the biafra struggle because of their selfish interest because majority of them are lazy they don't want to start from the uh, from the uh, how do you put it from the from the, the beginning they don't want to start they just want already made thing that's why you see them that even if they are they are packing whatever even if they are being treated even if even they are being marginalised they just want whatever that will come to them personally even if people are they are trampling upon them they don't care because of their self interest at the detriment of the the benefit of the masses that is just the way it is um <clears throat> that's just the way it is i know a lot of people will come from this, for this guy now that oh eh you are a rastard why must you be saying that why must you be doing that they know the truth but they love the suffering they love the hardship they prefer to to be worshiping one man they prefer to say oh it is our leaders we don't we don't talk against our leader your leader your leaders who do not have your interest at heart you are still living in poverty year in year out decades in decades out. How many years? The same story, story upon story, the same story upon story. Hypocrisy. Once they see their leaders, they will be saying, yes, sir, yes, sir. But behind them, they know what is happening. They will, not, they will be castigating them. So why can't you castigate them? How many lives, like I said, how many lives do you have that you, have, you want to live another person's life for, for the person? The people, the so-called leaders are enjoying with their immediate families, with their children, and you are there respecting them. At the detriment of your life. How many how many years are you going to live on earth that you're going to be serving somebody? This guy has said the truth and not, nothing but the truth. If it is not left for individual to take it or to leave it, that is just the way it is. So other tribes in Nigeria are waiting for Ndibu to leave before they leave the union. It means they are cowards. They should better start their own agitations now. Of course, they want to see how it will go. bifor dey know dat oh yes since dis pipo have been able to do di right tin yes yes if dey ko get it if dey ko bin given di same privilege to be on dia own den we can even fight for our own dis tin our own republic. ok so i wan say you are one of di three wise men from oduduwa god bless you as you expose your wisdom di kanibals say igbos are di problem of nigeria but nigeria is afraid of allowing di bad tribe to go a separate way what a cowardly disposition. o oh, now a yoruba is telling us why dey fidget when dey hear ndigbo once out of nigeria so all along ndigbo have been your big brother you love to hate dis is just mourning. in all of dis issues dey no, there is one tribe in di middle dat are neither hienode who are dey called please dey are called di ofemanu. The only tribe in Nigeria that will wait for Biafra to go before they set themselves free from the northern bondage. If you say evils are the problems of Nigeria, then allow them to go. Why are you keeping them? It's full paradise to think a people agitating for their rights of determination will not go someday. Definitely they will go. Is it not a, the same a government, the same government a, Um, what is hey call them thisa national assembly saying they are backing the protest that egas uh, will be holding uh, any woman from now because of the exclusion yo now it is really appalling you will be telling the inter international community athat uh, uh, nobody is being marginalised that nothing is happening but with all of these things you are doing you expect people to continue to look at it who, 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 who is gong tobe deve How long are, are you going to be deceiving people? For how long are people going to be deceived? They will talk about a uh, Igbo presidency, this one presidency, as if uh, the one that have been ruling, what, are, what have they been doing? Anybody who rules this country, who is the leader of this country, is supposed to make the country comfortable for everybody, whether you are low or you are high, whether you are poor or rich, irrespective of where you come from. It is the responsibility of whosoever that is manning the affair. Or the authority of the country that's supposed to do to make sure everything is okay. But what do we see? It's a it's a different thing entirely. It's a different thing entirely. Someone says here that a true talk up Niger Delta Republic. Okay. Thanks for your understanding, and it is the truth. Whether they understand, they don't understand. One thing is that you cannot you can't deceive your conscience. You can deceive other people, but your conscience, you know the truth. You might just want to put a bold face. you ma be putting on a ground standing daar nonono no, no. but you know within yourself that uh, the truth is always there you can hide it from the public but one thing is that truth is always there people who want to go in the line of lies they can continue so to me whether this guy says uh, this and that whether nobody in his right sense no other tribe in his right sense will want to stay with hausa fulani they know the truth but that is just the way it is okay dat um, is why on hearing biafra yoruba will start uh, to shiver no those whose blood is meant for sacrifice will remain with their high priest of one nigeria the fulani that suck and drink blood at least we igbos would have gone to our socalled landlocked home and have peace in all e said i only understand one thing that is if the foundation of the country been di igbos leave it be it your tent oyiwu you wants to survive can't you notice that nigeria is made up of ice block and it is meltin' slowly thanks for dis very vital information but di igbos have chosen our beloved country biafra the nation of the rising sun and if di yorobas and di middle bet missis di opportunity to break away at di same time with di igbos I'm, i m afraid dey can't be able to do so. Again now it is time the yorubas have and let them not misuse it. <laughs> are you sure? It is just few individuals though. I think uh, people are just even missing it. Those who really want a Yoruba or Odujura republic as they call it. I don't think that in my opinion in my own assessment and I am entitled to that if you if you think it is not so let us know in the comments section what you think but in my opinion in my own opinion I believe the percentage of people who want to houdura republic i'm not sure they are up to twenty percent if at all but the percentage of people who want biafra they are like ninety-eight percent ninety-eight or to ninety-nine percent that is it so you can see that if twenty p twenty percent of a a a a particular people want something and you think they are they are serious about it i'm not sure i doubt it because we could see we could hear them all of that but they are not bothered. they are not bothered they love what they what, where they are they love what they have and they love how things are going so it's going to be difficult it's just, just very few individuals that are like oh we do a republic majority of them do not even believe in this and one thing about this whole thing is that majority of us do not even know history a lot of people have been lied to a lot of people have, have been told many many lies we have disjointed history as we speak so many people don't even understand where this whole thing is coming from so that is just the way i feel or i i see it so i say na only mugu go think if he goes go this country go still remain better okay the biafra's growing is unavoidable some day god bless the post you are on point biafra for life dis guy just hit the nail on his head truly african afrikaans nigeria especially like to suffer in groups <laughs> so illustrate check wen theres no light in the compound some persons since it affect the whole compound wont bother but just imagine wen its only their rooms you would be surprised at the effort the same person would put in collectively we are not good at accompl accomplishing anything this is very very sad indeed. cowards are waiting for igbos to do di to do di fight for dem to be free? don't worry we are already on it to free you! <laughs> so guys I let us hear your opinion concerning what adewiye uh, david said that if igbos go nobody with his right senses can stay with hausa fulani what do you think leave your comment below and lets have your take thank you.